Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws nawb. Hnub no ces kuv los txog nram casino na, ces kuv tus tais peb yuav mus noj peb caug pem Pham Caub lawm na. Zoo nkauj kawg thiab. No, no yog nkawd lub hab muag khoom. No yog kuv ib txiv tub os, nkawd kuj hnav tau khaub ncaws ntxim hlub kawg nkaus thiab na. Paj siab, ib pliag kuv mam mus yees yees lawv lub paj tsiab peb caug pem uas Pham Caub rau nej sawv daws saib na. Tam sim no ces peb sawv kev mus na, no yog kuv tus hlub nws hnav khaub ncaws zoo li no kuj ntxim hlub kawg thiab. Zoo nraug kawg. Zoo nraug kawg. No kuv ob tug tais nyob tom no thiab kuv niam thiab. Tom no yog kuv, twb tsis niam ntau tes, twb tsis paub mus nyob laij xu nyob qhov twg. Peb mus lawm, ib pliag mus txog pem seb zoo li cas mam thaij nej saib na. Peb los zem tiag. Cov tsis txawj hais kwv txhiaj hais tsis kawg li ntawd, yam li hais xwb. Tab sis mas thaum hauv paus mas, thaum hauv paus nws hais kwv txhiaj mas. Tuaj kev no ib yig na, dhau qhov no ces ncaj mus pem Pham Caub los. Hnub no peb los zem kawg, peb muaj ob peb leeg xwb los kuj los los zem kawg li no thiab na. Nej sawv daws caum caum peb nrog peb mus noj peb caug na. Tau rub los ua ke thiab niam, txawb thiab xyoo los. Ces peb tuaj txog ntawm lawv lub zos Pham Caub na, ib pliag peb mus tom no seb lawv lub tshav pob nyob qhov twg os. Hu hu thaum ntej tid tsis txais tsis. Roob tsuas tim no yog roob tsuas Pham Caub na ib tsoom phooj ywg na. Mus pem toj no seb lawv lub me paj tsiab peb caug nyob qhov twg os. Lub zos Pham Caub no kuj muaj Hmoob nyob, muaj Nplog thiab mab daum sib sawv daws na. Txog lawv lub tshav pob Pham Caub na, kuv tus me hlub tseem tshoj tsheb mus tso cia tso, ib pliag peb mam li tawm mus saib cov tub ntxhais pov pob nyob rau ntawm lub zos Pham Caub no na. Lawv kuj pov pob tau lom zem thiab coob kawg thiab os ib tsoom phooj ywg. Ne, nrog kuv niam tsev peb mus saib lawv pov pob. Ib tsoom phooj ywg na, peb sawv daws mus saib ntxhais nyob ntawm lub zos Pham Caub no lawv pov pob hnab no na. Nrog kuv niam tsev wb mus saib lawv pov pob na. Nrog wb ua ke mus saib lawv pov pob. Ob peb xyoos no ces muaj kab mob lawv tsis tshua pov pob lawm, hnub no thiaj tau nrog lawv tuaj pem no tuaj mus saib lawv cov tub ntxhais hluas pov pob na. Coob tshaj plaws na, los zem kawg. Pem no kuj tseem muaj ib co ntxhais zoo nkauj thiab na. Nrog kuv mus saib seb puas muaj tej tus Coob kawg na, tub ntxhais hluas no, coob tshaj plaws. Thaij no rau sab tod mas thaij sab tod los coob tas tas. Coob tshaj plaws, hnub no xiab tsib lawm. Cov tub ntxhais hluas no tseem coob kawg thiab na. Peb leeg. Kuj muaj cov ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Tab sis muaj ib tug sawv ntawm ib sab lawm, ntshe yog nws tus me khub lawm pob. Cov hluas nkauj no yog hluas nkauj nyob nram zos Nas Xus lawm na, tab sis mas nram los tsis pom koj hnab ces tuaj pem no na. Koj lub npe hu li cas os? Xeem Hmoob dab tsi os? Koj muaj lub 11 ib nyuag txog. Nej nyob rau ntawm lub zos Pham Caub no los nyob qhov twg os? Nyob Keej tuaj los? Puas tau muaj tus hlub os? Puas kam niam laus nrhiav ib tug hlub hauv no rau koj? Laib no ces koj puas muaj Facebook? Koj hais koj tus Facebook thiab koj tus xov tooj tso rau hauv no, yog uas koj xav tau tus hlub ces niam laus pab nrhiav ib tug hlub rau koj na. Tus npawb xov tooj ne? Rov qab hais ib lwm ntxiv os. Ua tsaug na, ces niam laus nrhiav ib tug hlub rau koj na. Tsoom phooj ywg na, tus ntxhais no los kuj loj zoo nkauj kawg thiab, leej twg uas ho nyiam nws no los tim txoj rau ntawm nws tus npawb xov tooj thiab nws tus Facebook na, nws muab tas los ua nws hais ntawd na. Tam no ces ncig ncig tshaib plab ces yuav mus nrhiav khoom noj na. Ces Hmoob npam no ces nyob txog rooj teb twg los yeej nrhiav fawm xwb na, pais na. Pais na, peb mus ke na, peb mus ke saib lawv ua dab tsi noj na. Peb los na, peb los txog no ces peb los noj uas qhob piaj thiab fawm xwb na. Ntawm no ces tsis muaj neeg ua dab tsi ces muaj tus niam tais nplog no nws ua ib lub hab nyob no ua qhob piaj thiab fawm no ces peb los noj fawm. Puas sab os tus hlub, puas sab? Sab kawg no. Zoo nraug kawg tab sis mas hais tias sab sab thiab tseem los noj fawm thiab na ha. Kuv tus me tub nyob tom no thiab, me tub. Kuv tus me tub tig los saib tom no seb. Tig ces meej meej los rau kuv saib saib. Ntxim hlub dhau li os, ib txiv tub na no. Nws yog kuv ib txiv tub os. Tam no ces ncig tshaib tshaib plab ces los noj fawm na. Noj fawm thiab noj qhob piaj tso. Tam no ces tshaib tshaib plab ces los zaum caug li zoo li no xwb.